Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal ase koina hope kuri ase. To moi aji ekta kotha kobole ase. Moi ki kam kure aro moi ki kure o, etu manu ki kure, etu apni khan janibo naparibo. To moi kam kure, moi hajira kure, aro kheti kure, aro moi ki ki kam moi ki pai, etu sob kure ena ase. To moi, aro moi YouTube channel to phom manu ase. To moi notun khuli na ase. To parishe koile moi la YouTube channel te olop modot kuri dibi koina apni khan ke janai di ase. Aro etu Apang Vlog, etu brother Apang Vlog, to sob manu jani thakibo pare. To tai ke moi tai la comments te moi kotha kuri kuri na morom pra moi ke help kuribi ena koina, to tai ke moi ke help kuribole di ase. To tai bi moi ke morom kuri na tai help kura pra moi bishi thanks aro bishi khushi pai na to ena thaki ase. To tai la khobor apni khan parishe koile tai la kotha bi huni lobi. Chalo. Hello guys, moi Apang Vlog ase. Moi hope kuri ase apni khan sob bhal thakibo koi kena Isu morom. Aro dusra eku nohoi to family members khan, moi la subscriber khan ke, apni khan ke request kuri mon jai ase. To etia apni khan brother la channel te sai ase. To morom pra apni khan tai la channel te bi support kuri dibi. Aro tai to kute hajira pabo, ete jaka jaka te enika hajira kuri kena kha manu ekta ase. To hajira kuri kena kama la manu ekta ase. Etu karne moikhan to eku modot kuribole nai na. Apni ke morom kuri di ase de, apni ke modot kuri di ase de ko. Etu hobo sign tu na. To nijor apni subscribe kuri dise, ekta like kuri dise, aro manu ke share kuri dise koina to etu la nijor to eku loss hobole nohoi na. Etu bi chutu machine kam tu etu ase na. To ekjun ekjun ke morom kuri dibi. Tai bi chutu YouTube channel khuli kena ase na. To etia he ajikali shuru hoi ase. To etu karne morom pra tai la channel te bi ene sai kena, ene chari kena, tai ki laga content anibo. To ketiaba to tai, moi tai la channel te sai ase to ketiaba to mukbang bi ahi thake, ketiaba kam kura na. Tai ki laga content anibo to tai la channel te. Morom pra moi la subscriber khan aro notun khan kunuba sai kena thakise koile to morom pra support kuri dibi. Apni ke morom kura etu ase, apni ke modot kura tu etu ase koina sign tu etu hobo na. Oi, kun pra subscribe kuri dise, kun pra like kuri dise, kun kun pra share kuri dise, etu tu manu tu najane hole bi Isor tu sob jane ase na. Etu bi chutu bhal kam kura tu etu hobo. Etu karne morom pra brother la channel te bi apni khan support kuri dibi de koi kena apni khan ke, moi la subscriber khan, moi la family members khan, aro kunuba khan notun khan sai kena thakise koile to morom pra tai la channel te bi ekjun ekjun ke share kurina, ama khan ekjun ekjun ke modot kurina, ekjun ekjun ke enika morom kurina help kuri thakibo de koi kena apni khan ke etu janai di ase. Thik ase, next time te log kuribo de. Bye bye. Support kuri dibi de.